Şimdi hayat anlamsız diyenlere sesleniyorum. Bakın size bir düşünce stili. Bakıyorum taşlara. Beni mest ediyor, mest. Mest ediyor beni. Şu güzelliğe bak. Bak. Şöyle bir güzellik. Buraya bakıyorum. Ayrı bir güzellik. Renkler değişmeye başladı. Hani bir ressam olsam, bu kayanın resmini yapmaya kalksam acaba kaç ton, kaç çeşit, hangi rengin tonlarını kullanacağım, değil mi? Kaç rengin kaç tonunu.